Tikulandireni mprogramu inanso sabata ino ya Tikudziweni. Programu imeneyi timadziwana ndi anthu amene amachita zinthu zosiyana-siyana. Ndine Brian Banda, ndakondwera kuti tili limodzi nthawi ino. Manena kuti timadziwana ndi anthu amene akuchita zinthu zosiyana-siyana, cholinga chathu nchakuti tikhale encouraged, tilimbikitsike kuti zimene Mulungu wachitira wena ifenso akhoza kutichitira. Ndiye timacheza ndi anthu oyimba, amasewero, anthu amaluso osiyana-siyana amabwera pa. Ndipo ndikukhulupirira kuti ambiri a inu mwalimbikitsika ndi ena mwa anthu amene tabwera nawo mpulogalamu imeneyi. Dzina la Eric Mabedi si la chilendo kwa inu amene mumatsatira masewero. Eric Mabedi wakhala kutisangalatsa zaka zambiri kudzera m'masewero. Ndipo ine ndimadabwa kuti mpaka lero munali musadabwerebe mpulogalamu imeneyi. Timasemphana bwanji bambo Mabedi? Timasemphana bwanji bambo Mabedi? Ai Brad, lero sindabwera dani. Ine ndimadabwa kuti all these years, Times Television yakhala pano 5 years. Ndikumbukira pena pache Brad, tinaenda kuti tukumane, koma ineyo ndinatanganidwa. Zona ndenda kondwera kwambiri kuti mabwera. Ziko kwambiri Brad. Tsono kumudzi nkuti? Ine Brian kumudzi kwathu kuchiradzulu, kuchiradzulu East. Muzi wochedwa Mpira, atiye Kadewere. Ndikumene ndimachokera Brian. Makulira mchiradzulumu? Yeah, nakulira muchiradzulu, yes. Komano ndikumafika chama standard 7, ndikuchoka 6+7. Ndinachoka kubwera mblanta ya muno. Ndi mwina nitapanga standard 8 kuyambira kumudzi ndinazachoka kubwera kuzabwereza ntawuni. Yeah. Simunapase kuyambirira? Simunapase kuyambirira? Bwanji, mutu munali mouma. Mutu munali mouma. Maka madita nila chati. Chimene madita nila chati. Kuzati fuza kuti ndalephera ndabwereza standard 8. Kuti nanga ine madziwa. Mwanena ndinu mutumu munali mouma. Ndiye nene upita ukabula. Kutoka bambo inu munangochenjera ndithu standard 8 munabwereza kawiri. Ndabwereza Brian. Kangati? Kanga? Kawiri ngati. Ndiye kuti kamodzi mwachita kuchiradzulu. Kenako mabwera kublanta muno kawiri. Kamodzi so. Kuti mutu ngouma blanta kuno kamodzi. Blanta hemeni jatu lifestyle ngati padakali pano. Zona. Hemeni kuti boma liyo makani Sunday school imodzi. All the people in the district were fighting in one place at the school. Zona. It wasn't easy. Enaso amataka choka kumene kukudzasintha dzina kuno. Kuti mwina anga kapena kukanika. Zona. Fantheni major quality ya maphuzi nali abwino kwambiri. Ndiye kenako munadzapasa kublanta ya kuno. Ndiye mwapasa. Tiyeni basi tizikapangani. Okambangani binu. Ndiye mwapasa munalowera kuti. Ineyo kujeni kujapanga bubaja pali secondary. Before that secondary uku kunali Makande. Makande community secondary. By then inali MCD. Then akachita 1 2 yeah kukonza. Mafuna amene time yo kati ukonze unaona ukonza ni ma subject 6 kupati example masamu nduje kuma ma subject 6 na konza kuma no panalibe masamu so the rest of the friends were selected to Blantyre Secondary School in a senior sankid ndio mutu beno ai ukuoneka kuti masamu ndalipo pasa kuma Chingerezi mudapasa ndinakonza ndithu ndinakonza so nazama sewero zidayamba bwanji ine Brian masewero ndinayamba mwina nditapita ku secondary ko komano kuti ndizipanga kuti masewero namba 1984
because kwathu drama group inayambika 1980 ndi amalemu asevere ndi amene anayambisa ndi ngati malemu John Nyanga, malemu Esther Jegete, malemu Augustine Maua, malemu Mixon Hola, ndi wina amene alipo mpaka pano ndi Charles Mphoka. So iwo anayamba chama 1980 kwati inayambika 1980 koma ineyo ndinajoina 1984 yeah. Ndipo ndinajoina ndi sewero lochedwa madzi akatayika limene linali buku limene analemba Wile Zingani ndi imene tinachita nkhani yonse ya mbuku icha ndinayisiya pa stage pangati sewero kodi kuonera sewero ndikuonera kuwerenga buku zindi chimodzimodzi ndito unali ukatsiri nthawi imeneyo word by word. Not word by word, komano nkhani yonse. If someone asks about madzi akatayika, wina anayiwerenga, wina kuonera pa ujeni. So inu munadzajoina kwathu 4 years later? Yes. Bwanji? Yeah, ineyo ndinalibe. Komano kuti nthawi imeneyo akupanga ma rehearsals, play amadzi akatayika mafuna munthu amene amadziwa kusewera mpira. Ndine ndingadziwa kusewera mpira kwambiri. Kuti nthawi imeneyo nali kwa Ngabuko, kunali timu ochita Ngabu Warriors ya ADD. Nikasewera timu imeneyo. So kuyenda mmayenda ku matsatira makolo? Ayi, nthawi imeneyo kunali kovuta kuti upeze malo abwino. Kuko ananipezera malo abwino boarding school yabwino. Ndiye kumene koko. Chabwino. Ndiye mwachita audition mwatengedwa. Yeah, John ndamene anduza. Ine nthawi imeneyo kuti John nitazoona naye kale. Malemu John. Nali nitazoona naye kale. Kuti akamapita ku mashow, ingakhala pa holiday. Ine nimapita apa kutenga chikwama chache, kumperekeza ukakhala modi ndikumaonera. Ndiye ananduza ndikuteri kipa lisini imene yofunika munthu wampira. Ndiye ndauza asevere. Koma kukukayikira but ukozabwa uzachita. So ndinapita ku auditions, time tukuita Blantyre Youth Center. But ndinakhonza. Then ninazatenga malo mu madzi akatayika. Madzi akatayika mnali makarikita awiri. Mayami kutionenso amene naline ndiye mnali Alufeyo. Alufeyo ndi pamene anthu ambiri malemu John mazo kuti ndi Alufeyo. Ndi zina la mukarikisa ya player madzi akatayika. Kuti matika maenda wina akatika kumanaye kuti akati Alufeyo libwanji. Timaenda kuti John amene anatidziwa tili ana. Yes. So mwayambano kwathu drama group. Isaac ndi Jacobo anadzabwera no bwanji? Isaac ndi Jacobo anadzabwera malemu Charles Severi. Ankagwira ntchito ku Malawi Broadcasting Unit. Ndi amaita produce ma program apa school. Ndi anali program yochedwa Midweek Magazine. Ndi Midweek Magazine mja munali slot inachi anali imachita kuti artist corner. Imene ndi amasiyamu ndakatulo mapoimu ndi comedy. Ndi ka artist corner ankachita nthawi imene yoyo ananyamata kuchansa wa traveling theater ndikumukira mmoza nali ngati Vipi Harawa ndamene ankachita kumapanga ndena ache ndino madzulo I think nali pa holiday ndiye ndi John tinazapita ku office kwa 7 ndiye program yamaliza bwino ndiye asunga space ya 7 to 10 minutes yoyembeza nyamata kuchansa koja kuti abwere ndiye anayembekeza ndiye by then anainaika makwana 6 o'clock ma program mama akasiye ku MBC ndiye ndi John tinali ku studio kukumacheza ndiye unati guys anyamata awa kuchansa mwina kapena sabwera lero can you go into the studio do something kuti ndichite cover malo awo just a comedy ifeyo sizinativute Brian tinapita mu studio ndiye ndinafuna ndi John iweyo khala ndani the John said ndikhala Isaac ndati ne Jacob. To our understanding timagenza kuti Isaac ndi Jacob they are brothers. Ndiye tinapanga comedy yotino mmodzi wa ife ndikukumbukira ndithu anali kuchipatala ndi amamuza nzache kuti awikira drip kuti tuitei muchedu kuti muchite nsanga mungomwa angomwa drip yo mati zipita soba jankuja auje ndepeja to ateli kama ufi auje ndiye ndikamandeka you see sono anatipe natenga kumwe ndana pesa so ndatuko upanga chani yeah so no for me ndiye meja natuluka kome ndiye natuluka itangotuluka inali imodzi ndiye paino nikuti kuli wireless imodzi ndeno asevere malemu ananja mafoni ambiri kuti mubwerezenso ndiye anazati itananso guys
ndimani limandi akunoko ndiambiri tabwerani mwina muzango jambula ma program 5 okwanira ndeba ndakapujambula ngapo sini kwakumbukira koma yambire makumbukira that marked the birth of Isaac and Jacob but fajoti nthawi ndikuti tonse timo kwa drama ku ndiye chifukwa chakuchuka kwa Isaac and Jacob anthu anatipempha kuti kodi simungamachite pa stage ndiye tinamba kumachita pa stage silo loyambirira linachuka kwambiri linali kukhala Isaac and Jacob Isaac and Jacob kukhala ndipo nalisiya pa VHS osakhala ma DVD zichazazi kuli me VHS zile zichana muli nazo bembala mano ai ndiye nkuti ukumuchita Isaac and Jacob uku kwathu ikupitirira zinatithandiza chifukwa choti nakuti tikapanga Isaac and Jacob then tikakakomananso play mukwathu muja you to make a very good pair ndi chona zona so training yawo simativuta ndiye tu inadzachuka tu Isaac and Jacob Isaac and Jacob anadzachuka makumbukira bwanji masiku amene aja anali masiku abwino chifukwa choti Brian ne uli pachiyambi imene tinkayamba ife drama sitinkadziwa kuti you be able to drive because of drama tinkachitira for fun kungoti basi akatiuza severe kuti ndabuka tipita ku Mangochi chimene chimafuna ife ndikaone ku Mangochi for the first time ndikwere yanu kapena ndikwere Jakumusi ndipite ku Mangochi akamati pasa drama zija it was dramas koma to us it was kuyenda kupita kwa pasa drama zodiera kugona ku rest house kubwera to us it was fun but as what time went koma several just guys mulimbikire kusogolo kuno be established kuzabula ma TV kusukulu kunaza kufuna nuje hizi asevera nali muntu oti no kumbali ya art ankayangana kutsogolo kwambiri adaziona kali zimene zochitikazi kuzabwera ma TV lero suyu nanga muli pa TV kujeza nda abanda kwa basi nanga zimene zimunazidziwa nthawi ndipo maonaso nthawi kuti abanda asana bado yesu you see kodwa bwerera chipomwe iwa bwerera chipomwe Isaac John Nyanga adatisiya mzimu wake usemutende kwambiri how devastating was that to you mpaka pano pali makhabuti koma zona Juno Jakulibe mpaka date ya lero maganiza ngati kuti mwina anangopita pena pake kapena mukumana wiki kapena ndipedza zona why do I say this brother to find muntu because ifetu majoko watu aja timata kwa apanga tikuyenda tikupita kujeni timata kwa apanga tikuyenda kuti tingwerekeza kuita nani kaya ku presidential function that one is presidential function Brian is very sensitive because you are given kuti no presidents ukasekulaza kuti zakuti ndemufunika izi koma abe joko mayangana joko kuti joko iyi siya ku French this is the problem ilipo panopo and so kuti joko ndi apati joko iyi ndaku French iyi atita na conference abusa ACCP tikapangire ishi iyi atita na president function iyi kakhala ya president ndimakumbukira ina imene munapanga kaya kunali ku Bingu International Conference Center malemu John Nyanga ali moyo ndiye makamba za chipewa kuti kodi chipewa cha police sikatundu wana amene ndipo manager Brian we were talking of reform chabwino they wanted to look at call reform ndi maana kuyangani yakatundu watu chabwino everybody should be responsible they metre kali manager kuti chipewa chinu sile manager tinaye pangia kwa nkuno musaiwali kuti chipewa musaiwali chipewa fanta inaje pauje ni costume imene wavala imaenda ndi joko so zina zimapezeka kuti zimangola kuti pompaja makhala pompaja so amene amazidziwa kwambiri ndi John Nyanga madziwa na bwino kwambiri ukamona kuti wamba kundiyang'ana ndiye khamba kuseka ndio ukakonzeza kuti andipweteka ezona andipweteka ndio babuza kuti inu ndachitsilu ndinapwetete ndio sama amayepe kuti umadziwa wekha inaso ndikamba kuseka yesu amaza kuti bakwera bomba so that kind of creativity ndimene mpaka panobe ikumandimvuta ndesi munapeza opanga naye mpaka lero
kukwathu ndaphunzitsa anyamata awiri Moses Mandevu ndi Ferguson Magona komanso Boni Kalindo kuti he's a busy man ndamene otino nthawi zina ndikachita naye at least ndithu pamazuwa kuti pali munthu wezi yuna Boni Kalindo ndi munthu ngona wangu tanganidwa ndi so neya koma ndoti ndithu tikati tizuke kuti umaza kuti I think kupanda kuti kundale kwake kuti kusu tinachita ujeni tikanafika hapo tinganoti ndale zanchedwetsa iya no aina ile machisanzo ine machita ujeni komanso ndili ku office ndimagwira ntchito so baby sikuti ndiki ino ndale simunazifune inobusa semuna ufune ine nimbusa atu ineyo ndabusa kuti simuzonine mbusa nini nimbusa atu mudze khandule ndiponso mukamachoka pano pa cha 10 mpereke mukamachoka pano cha 10 mpereke cha 10 nyani mupereka kuti kodi kusimuzonine mbusa munthu simuzonine mbusa munthu mulungu Yesu akarangubwera la ziko lilolephereka drama kapena za serious angobwera mulungu ari akati weruze aweruza chifo cha ine ndiye kumabwezi kuno kuti a shadow olemekezeka bambo Eric Mabedi atirakula brand ndi zina zochiita ezona tichite break pang'ono tikabwerera munaenda bwanji ku India chabwino kulaka kuyankhula ngati zimenezo sikulaka chabwino chifando anthu amadrama funa mayankhulana bwino amadzango kuchitira ka script amadzango chitira ka script munapita ku chipatala ku India munaenda kwa bwanji pano muli bwanji tikabwerera ku break mukuonera program ya tikudziwana ndi Eric Mabedi katswiri opanga zisudzo mu gulu la kwathu tichite break pang'ono tibweranso posachedwa apa mukuonera program ya tikudziweni. We are in the final minutes and the second half of the program. Tikudziwana ndi bambo Eric Mabedi ena amangoti Jacobo. Kodi kukumana nanu nkunena kuti a Jacobo muli bwanji muna zinamba zachitikapo mene wafuna kuona kuti a Jacobo muli bwanji sivuto mwana kuti iwe Jacobo ndentha imene muli ndamayi kunyumba zimachitika angofika ulia ine nthawi yake nikakonda kupita ku chaka chikamata mucha ndi banja langa ngatipita ngati kusalima kuja ndino I was sitting ndi banja langa ananga awiri ndakazi wanga andiwina chanabwa kuti kunyanja kwakhweka iki ndino nomwe amaya alipompo ndiana ndiye akaza kanena kuti aya basi tingosiya kubwera kuno tizingogula zinthu kumadi apakhomo to him mwina kwa iye inali joke koma nanga ndichoncho bra isapa panga choncho ngakhale nenso mukumandinena panopa koma ndikupirirani kwambiri ndinena mwandiyankhula mwana kuti ineyo sindingachiteza mulungu ndiye mulungu angobwera kumene kokona ngakuyankhula kwabwino akazanga atamva zimenezo ndi kodi masa Bible bada kuti tizikhululuka ndesodo ningabusa simukhululuka nje zikhala zili bwanji chabwino neso ndidzapeza pena pake poyankhula chabwino simakhwana lero munadwala kupita ku India mayikumbukira bwanji nthawi imeneyo Brian ila nthawi yovuta chifambe ndikuyankhula panopa performance yange yomalitsa pa stage inali pa 6 July tinazita Blantyre Cultural Center pa 7 July tinazapita ku July chaka chata tinazapita ku Monkey Bay mazoti nali pa Mangochi ndipo Sunday tinakamalizira ku Luchenza kwa Mendulu kuja ana ndi project yomanga chaliche anaditana tinakathandiza kuli Father Focus Chikwera titangotero ndimachita zonse zinde komabe sutinsakope nditangotero ndiyeno sinapeze bwino mpaka padakali panopa kuninga kuli performance ina after that nditichita after 6 months
imene tachite cha mu sabata imene kubwerayo. So first week ya March paja kuli mathematics holiday ndi kuli long weekend ndino tizakhala Saturday kuzomba kujinkana Sunday Blantyre Cultural Center ndipo Monday tikamaliza kuli community center. So taona kuti papita mezi 6 kapena 7 imene ndi sana apite pa stage. Chinavuta nchani kwene ine Brian kwambira ndili mwana from 1990 not mwana ndikuti nthawi ndili ndi mwana mmodzi my first born Mungo ndinapezeka kuti anandipeza kuti ndi vuto la sugar. Ndino mankhwala ndinamwapo komano kena doctor wanga chambire ndi Dr. Professor Jack William. Ndino nthawi ankandionera ku Queens koma atasegula mai wathu nansatira kupita ku ndi nthawi anandipasa mankhwala amati insulin you inject yourself once a day. Ndino ndagwisa ntchito nthawi yayitali ndi mapeto aja zinakakhuza kidney inamba kuti simagwira ntchito ichamati kidney failure. Ndino namba mpaka dialysis ku mwayi wathu kuja kuna kuti be yazi kwenda koma be doctor nanduza kuti ngati pangapezeke mai a solution to this dialysis because dialysis muzichita ndithu mwina mache mpaka moyo wanu wonse komano ngati pangapezeke kuti transplant kuti akayike wina akachite donate ya bwino komano zimene zopata kalimvana maiko amene amachita into South Africa amachita komano maiko amene amachita bwino kwambiri ndi Germany, UK, India. Ndi amene koma ambiri kumalayi kuno mapatient athu akumwayi wathu kuno anthu ambiri amene apangapo transplant achitidwa ku India. Ndi kuchoka hapo basi no drama zinali zambiri ndithu ndino tinayamba kuchita ma contacts ndi anthu anyamata amene anapita ku India ko ndakani pasi chipatala choyenera amati BLK hospital. Tinayamba kupeza ma contacts mpaka natipasa quotation imakwanira hapo chama 22 million. Ndiye naona kuti no zinali zovuta komano Brian dziko ndi wanthu ndi pamene panapezeka anthu achifundo anthu ngati Higa Nkandawire George Kasakula Limbani Moya Anthony Kasunda Dingani Chira anachititsa Friends of Eric Mabedi to raise funds. Zinapika mpepala koma watangotha masiku pang'ono basi pamene aboma anabwera finally nkhani yoti no aliyense ndithu anadzidzimuka chifano nanga ina nandoona mu July ndikuno kuti so mwamwa ndithu kanthawi kameneko kwa aboma abwerapo atithandiza zonse azikhonza bwinobwino ndi gula Friends of Eric Mabedi ndithu saname pena pake for example George nepeka chisonzo cha George Kasakula watu yemweyo inde wanu ndimango cheza naye George Kasakula nzache ndimati makuma namuna kukudya kudya timango pasana mona kuma kuti uticheza kuma the day that George talked to me ipanda atipeza kunyumba auti kuti Eric panopa dona nkhani ya dona ilipate chifukwa ku ministry akufuna kuti dona akapezeke. I was quite impressed kuti pala athu ena kufuna kwa bwino sono izozo tizakambabe ulendo wina komano mwandifusa za kujeni ndi adayika ucheniyo kidneyo pano ikuchita bwino ya pano pa zodzibaya zo munasiyanso basi problem ya sugar ndinayobe makidine ngoti pandisinthira ndili pa ma tablets sopano ndiye simudzibayanso koma moyo uli bwino moyo uli bwino kusiyana ndi kale zonse zamphamvu aiti amike kungoti nanga surgery inachitika pa 8 December ndeno still I'm recovering. I'm recovering each day there is a change in my life. So zinthu zina zimene simmatha kuchita mukuchita kwera ma step chambiri basi and time ngakhaliza kuti azimene ndimadya zopanda nchere kuti ndichite ujinga panopa ayi ndikumadya zina usachita somonjeza atu usachita monjeza chifukwa ino anthu amjoni makumajira monjeza ni mali ya kunyumba kwanga ni mali ya kunyumba mkanene ngani mali ya kunyumba kwani mkanuza kuti musakuta nchere wambiri ngali kuti nchere ndi mali ya kunyumba kwani kuti yakotanso ngani ndimangonena kuti kidneyo njanyuwani
ndiye musayipatse pressure kwambiri. Okay. Kulakwa kuyankhula choncho. Ayi, koma mmene mukunenera ngalikale pene nimadya kudya. Ah, it is not about the quantity. Koma zopsa kwambiri. It is not about quantity. Koma kuti tisamale kidney pang'ono. Mudya bwino. Mudya bwino. Mmakonda kudya chani nga Bambo Mabedi? Anthu amene ali ndi vuto la sugar zakudya ndithu zimakhala zovuta. Nthawi zambiri makhala ngati nsima ya mgayiwa ija. Zakudya za mafuta sikwenikweni ndi zimene ndikupitirizabe. Nsima ya mgayiwa zakudya chezo zosakhala zoti za mafuta. Zona. Nanga ilipo nthawi imene mumati mukakhala mumati this was my lowest moment kuti koma this was bad. Ndizambiri nthawiyo ndithu ilipo. Ineyo ndimakamba apo za kuti no Malemu Charles Severe. Ineyo anandilera ndi Malemu Charles. Malemu Charles uja mai yake yeye uja anala akulu, ndi mai yanga anala ang'ono. Chifukwa kuti ndinabwera Blantyre ya muno, mapunzira it is him amene anota ndimutenge mwana inzikana. So moyo wanga wonse. Munakulanda Severe. So when he lost him by 10 December 1996, sinimali wala tsikulo. Ndalirovuta. Matsiku ena palambiri, the day that I lost my mother, the day that I lost John, anali masiku ovuta. Nanga ilipo nthawi imene mmati koma ndine ndemwedi Eric Mabedi mnyamata wa Sewero Jacob zundichirikira zindine ndemwedi makhanga tokulota. Alipo? There was a time in 2007 tinapita kwa America, tinamba kwa South Africa, tinapita kwa America, ku Indiana. Malawi and that Malawi amene ankakhala ku Indiana anatita na kuti perform. Ndeno tina nthawi kuti British Airways yakuchokera kuno. Ndiye tinachoka kukia kuja kupita ku London, tinakaita connect ku Heathrow, kumapita ku Dallas. This is the time maybe temakama John kuti John tikupita kuti zona ndiye titafika pa ujeni pa airport kumangana katundu watu ndiye amati kwa izi chani what is this ngatenga zimeza timavala makosi chabwino ndiye tinazo kuti musativutise we are the two cartoons from Malawi chabwino ndiana amadabo kuti nanga zongambika no don't worry about us we are the two cartoons from Malawi amankho chizungu ndani wewe ine ndi John amankho zo tinawo za John inoso unankho yonjo zombeka muno mwino munankho zombeka muno bulumunya muno so time no yankani funso program ndiaje jewa chabwino mabulu munya two cartoons from Malawi yes yes ndiye zinali zamphamvu zinali zabwino ndithu kungoti ali komweko because tena ukapanga mashow awiri ku Indiana ina nakachita tena upanga ku Washington ina ku Dallas koma sina kwanisa fa John na zadwala chabwino kodi muli babanja nimaoneka kuti nimaoneka bwanji kodi munomo titana muno mwino tikamatuka zita muno mwino Brian ine ndili pabanja ankazi wanga ndi Fane mukapita ku banki akona mwapeza ko Mrs Fane Mabedi banki yanje mene NBS bank pachina alikona pomwepo chabwino nditi ndi ana awiri oyambira ndi Mungo anamaliza kale ku amapanga animal science ku Bunda anamaliza and winayo ni Maziko ali mu second year diploma ya law ndino Mungu wankazi wa Mungu wa mamuna uja ni Maziko wa mamuna munango ukhala ni mphongozo kazokhaye ndi anthu tukati mphongo tu ndi mbuzi kapena amanena mwina kumene mwachokera kapena magaza mukati mamuna kapena ayi koma kwina kunena kuti mphongo palibe vuto akazi simnafune atsikana simnafune ndimafuna kumanangano kuma pajama na kuti mwana ndi mphatso ezona chimene wakupasa Mulungu ezona chabwino ndiye mwati sabata first week ya March kuli Sewero takachatha nangati kuza kuti
ndangu namba kudwala cha mu July kapena August chaka chatha tinachita produce mapasero awiri umboni wa mwana ndi achitekere ndiye wiki inoyi tifuna tingompangapo iso tinengo panga kamodzi wiki ino pa 2 tikujinkanako pa 2 March patikapanga achitekere tizabweranso ku Blanda Cultural Center kuzapangaso achitekere amaliza ku Lilongwe achitekere ndiyeno amene ni mashoti no kungoaonesa anthu kuti ndathokoze anthu kuti no mapemphero anu zikundifuna kwanu kwabwino sinso zonse zofunikira ndithu zandithandiza hiya ndisaname mene ndimamvera I don't think pano bwezi ndilipo no seasonal bino ndadwala Brian ezona ndiye ndi aulere hayi simande anthu mukathokoza hayi ndithu anthu azilivira abena ngano ifamu nanena kuti mufuna mkango athokoza asi to go up and down ezona ma transport accommodation koma kantingoke kabe ndika ka 2000 basi akajoni koma sona ngasi patient amwe uje yes akabereke mauna anthu patient amwe juice ndithu Brian mawu anomaliza kwa Malawi amene akutionera pano ndi otani ineyo kwathokoza Malawi bazonse zimene anandichitira their prayers their support komanso inuyo ntchito yabwino muchita kunoyi kundiyitana kuti anthu azamve mmene ndayendera ndi zabwino zimene zozo konse kuwauza kuti andifuna ndiwathokoza anthu akuboma anyamata amene manena awo amagulu akasakula ndanzawo chifukwa utaona anthu watu sazisudzo he guys is so canalist akasakula ndawo tukaona kwamba iwo zinango akhuza kuti ndichoti nopena pachi ndimatukhala kuti do I deserve this koma ino Mulungu akudziwa. You have entertained us kwa nthawi yaitali and you continue to entertain mwinaso nchifukwa chake aboma anadzachita mwansanga kuti yayi munthu uyo ndi value yathu ndithu ndi item yathu ndimene zimene okhalira ine ndikuyamikeni kwambiri kukuona nesoni muli amphamvu chonchi zikutipatsa kuyamika Mulungu kuti Mulungu amasamala anthu ake ine ndithokoze kuti munabwera tikumana kwa achitekereko mwana achitekere ndi uliyani achitekere zina la munthu basi tikamva komweko inenso ndikuthokozeni kuti mwaneta nthawi ino pamene chimanga chitakhwima chimanga cha chiwiso chakuyanjani kwambiri koma musunge china mukolole chisatere munda ine ndikudya kwambiri mundoka ayi achabwino nana kuti lero mukhoza kulankhula amene mungathere sikulira ndidzabwera ndimene nanenso ndidzankholeza kukhosi ine ndikudya chimanga kwambiri ndiye ndisamale achabwino komanso kumene kuzamchere kuchepetsa chabwino osango chifukwa mwakhala bwino basi ndiye kumangodya iyayi si bwino. Ine ndi Brian Banda ndimacheza ndi anzanga wa bambo Eric Mabedi owakonda mangoti Jacobo kufikira sabata yamawa pamene tidzabwerenso ndi mulendo wina tingoti mwakoma nonse and goodbye.